D'un côté sur toi. J'allume la mèche. C'est quoi? J'allume la mèche. C'est quoi la mèche? La mèche, c'est sa cigarette. Réponds. Oh, il bouge. Il bouge. C'est vrai, il est toujours assis. On va faire toute ta vie. Il est con avec Tilly. Il va crever. Il est en train de mourir. Mais non, je rigole. Là, le monsieur, il rigole pas. Hein. Qu'est-ce qu'il a dit? On va arrêter tout le quartier maintenant. C'est qui rigole? Ils sont où les gens qui rigolent? Ils sont où les gens qui rigolent? Ils sont où? Ils sont en face, non? Sérieux? Oui, mais ça ne me lâche pas ma casquette. Le siffle, on va écouter. Et vous le disiez, je peux pas aller la machine. Qu'est-ce qu'il dit? La pile, je peux pas l'éteindre. Elle est allumée, il faut que je la balance dessus la. Oui, mais c'est pas moi qui parle. C'est qui fait? Le voisin? C'est qui? Je vais me faire tuer. C'est qui? Laquelle? Celle d'en bas? Elle est où? Bah, tu l'as posée où? Oh.